Pamiarsa, upacara pangrebongan ring Pura Agung Petilan, Kesiman Petilan, prasida mamargi antar, yadiastun wangunan pura kantun kabecikang. Edan pamargin ngrebong sampun kakawitin daweg Manis Galungan antuk ngamargiang pangilen, kalanturang pangebekan, pamendakan, kantos ring rahina suci Kuningan, tur puncak pangrebongan nemonin rahina Rediti Pon wuku Medangsia. Restorasi wangunan Pura Agung Petilan, nyayubin wangunan pemedal agung, penyengker, miwah sawatara gedong pura sane durung puput kabecikang. Duaning asapunika, samian edan pamarginnyane sampun prasida mamargi trepti, wusan kadapdapin becik antuk galahnyane. Jero Bendesa Adat Kesiman, Jero Mangku Wisna, maosang sampun saking suwe karencanayang pangrebongan warsane mangkin pacang mamargi ngubeng utawi mawates, mawinan wangunan pura kantun marestorasi. Kabligbagang ring paruman pura, awuku sadurung upacara, putusan inucap sampun kacumpuin. Apakah beliau akan menginginkan maintar, ngider buana atau tidak? Nah, itu kami tidak bisa, apa, memastikan seperti itu. Hanya saja konsepnya sudah kami memutuskan untuk ngubeng terlebih dahulu. Namun tadi sudah ada pemus. Pemus walaupun ngubeng ini tidak dilaksanakan, Ida Betara lunga ke Pura Agung Petilan. Semua Ida Betara lunga, tapi tidak dilaksanakan katuran di payogan masing-masing. Beliau tidak, dari pura-pura tidak lunga ke Pura Agung Petilan. Tidak ada prosesi ataupun pelaksanaan pembuatan penjor, penjor yang, apa, dari Yowana atau Wimbakara dengan konsep penjor yang memang besar seperti itu tidak dilaksanakan, atau kegiatan penunjang Wimbakara, lembang lawat dan lain sebagainya tidak dilaksanakan. Kita konsentrasi ke yadnya seperti itu. Jero Mangku Wisna ngawewehin, ring rahina upacara wenten pemuus sane pinaka cihna yening Ida Betara jagi kayun mangitari. Punika mawinan, pangrebongan kantun kamargiang jangkep antuk ngider wantilan anutin pakem tradisi. Wewidangan pura sadurungnyane taler sampun kabersihang malarapan upacara. Upacara pangrebongan warsane mangkin polih apresiasi saking kramane, prawartaka miwah prajuru desa anut adungin kahanan sane mangkin sareng pamargi upacara sane ngawinang dresta punika kantun sida mamargi antar tur trepti. Hendra, Bali TV.